Mówi się tak potocznie, że pierwszym elementem przy budowie ogrodzenia jest tak zwane tyczenie tego ogrodzenia. W tym momencie jest to ponad 80% bram, które wyjeżdżają w wersji zautomatyzowanej. Jeżeli ogrodzenie ma poniżej 1,80 m, nie może na nim być żadnych elementów ostrych. Mało kto o tym wie, ale największe koncerny, które dostarczają ogrodzenia do Europy, produkują w Polsce. Witajcie w 7. odcinku. Dzisiaj za otwartymi drzwiami będziemy rozmawiać o ogrodzeniach. A z kim? No nie mogło być inaczej. Gościem Studio W jest Grzegorz Mruk, dyrektor zarządzający grupą produktową Systemy Ogrodzeniowe. Grzesiek, witam Cię serdecznie. Cześć Kuba. Przyznam się, że przed spotkaniem pozwoliłem sobie przeanalizować najczęściej pojawiające się pytania w kontekście ogrodzeń, więc zacznijmy sobie od tych kwestii podstawowych. Jak wygląda tutaj sytuacja odnosząca się do przepisów, jeśli chodzi o ogrodzenie, na przykład mojej działki? Co do zasady, budowanie nowego ogrodzenia czy remont ogrodzenia nie wymaga zezwolenia, nie wymagane jest żadne zgłoszenie. Jest kilka wyjątkowych przypadków, kiedy inwestor obiektu musi przemyśleć tematykę zgłoszenia. To jest wysokość ogrodzenia, czyli wszystkie ogrodzenia, które są wyższe niż 2,20 metra od poziomu gruntu. Ogrodzenia, które spełniają funkcję muru oporowego, jak również jeżeli nasza działka czy miejsce, które chcemy ogrodzić, jest w sąsiedztwie z zabytkiem, który jest wpisany na listę zabytków, wtedy również takie ogrodzenie podlega zgłoszeniu. Mamy też coś takiego, co nazywa się uchwałą krajobrazową. To są uchwały sporządzane przez rady miast, przez gminy, w których są pewne uwarunkowania również opisane, jakie ogrodzenia muszą spełniać w danym regionie. Czyli reasumując, w zasadzie większość inwestycji ogrodzeniowych nie podlega zgłoszeniu, bo w większości na przykład inwestorzy prywatni budują ogrodzenia poniżej 2,20 m. Przeważnie nie są to ogrodzenia budowane w bezpośrednim sąsiedztwie z jakimś zabytkowym obiektem, jak również nie spełniają funkcji muru oporowego. W tych przypadkach, kiedy inwestor musi dokonać zgłoszenia zamiaru budowy czy wymiany ogrodzenia, jednym z podstawowych warunków, jakie powinny się, albo elementów, jakie powinny się znaleźć w takim zgłoszeniu, jest szkic. I tutaj na przykład z dużą pomocą dla naszych klientów jest nasze oprogramowanie, z którego korzystają wszyscy nasi partnerzy handlowi, w którym klient może dosłownie w 10-15 minut dostać gotowy projekt swojego ogrodzenia, który właśnie może być załącznikiem do takiego zgłoszenia. To wyjaśnij nam jeszcze w takim razie, bo o to pytają internauci. O co chodzi z przemieszczaniem się zwierząt w kontekście ogrodzeń? Tutaj myślę, że takie pytanie pojawia się przede wszystkim właśnie w nawiązaniu do tak zwanej uchwały krajobrazowej. Bo dla przykładu na terenie miasta Kraków w takiej uchwale znajdziemy zapisy, że nie wolno stosować ogrodzeń pełnych na terenie miasta Krakowa i w każdym ogrodzeniu na długości 10 metrów musi znajdować się specjalny otwór, który umożliwia migrację zwierząt. W wielu miastach, podobnie jak w Krakowie czy w wielu gminach, tego typu uwarunkowania są zapisane, dlatego często ludzie, gdzie wyrywkowo mogą się spotkać z takimi wytycznymi, po prostu zwracają się do ekspertów, do firm, które zajmują się produkcją czy budową ogrodzeń o poradę. Na co jeszcze warto zwrócić uwagę, planując ogrodzenie? Podstawowym pytaniem, jakie należy sobie zadać przy budowie ogrodzenia, to w jakim miejscu je postawić, gdzie są granice naszej działki. Zawsze warto skorzystać z porady czy usług geodety, ponieważ bardzo często te granice mogą być nie do końca jasne, niewyznaczone i później to może pociągać za sobą dodatkowe koszty, bo możemy sobie wyobrazić taką sytuację, że w danej gminie czy w danym mieście następuje remont chodnika przy naszej posesji i okazuje się, że nasze ogrodzenie minimalnie wchodzi poza granice naszej działki. I wtedy mamy problem. Przeważnie należy dokonać przebudowy tego ogrodzenia. Więc taką dobrą radą jest wyznaczenie odpowiednich granic. Mówi się tak potocznie, że
Pierwszym elementem przy budowie ogrodzenia jest tak zwane tyczenie tego ogrodzenia, czyli jakby skorzystanie typowo z usług geodety bądź z usług naszych partnerów handlowych, którzy od lat specjalizują się w realizacji tego typu inwestycji i bardzo dobrze znają przepisy. Często jest tak, że z naszej posesji wyjeżdżamy bezpośrednio na chodnik, z którego korzystają inni ludzie. Jak to wygląda w świetle przepisów? No, jednym z podstawowych elementów jest wysokość ogrodzenia i umieszczanie elementów ostrych na ogrodzeniu. Nie wolno tego robić, jeżeli ogrodzenie ma poniżej 1,80 m, nie może na nim być żadnych elementów ostrych. To, co możemy sobie wyobrazić, to często, nie wiem, spacerujących czy jeżdżących na rolkach, ludzi, pochodników w pobliżu ogrodzenia i jest bardzo dużo wypadków tego typu, że właśnie dochodzi do różnego rodzaju skaleczeń przy ogrodzeniu. Drugim takim elementem, który jest najważniejszy, to są bramy. Bramy, tak jak wcześniej mówiliśmy o tym, praktycznie w większości bramy automatyczne, czyli bardzo często uruchamiane bez widoku na tą bramę przez osobę, która uruchamia, mogą doprowadzić do różnego rodzaju sytuacji ryzykownych. Jeżeli ktoś przechodzi koło naszego obiektu, my uruchamiamy bramę, jeszcze nie dojechaliśmy do naszej działki. No ale tutaj jakby z pomocą idą producenci europejscy, którzy produkują swoje bramy zgodnie z przepisami i stosują odpowiednie zabezpieczenia. Na przykład fotokomórki, ale również też listwy bezpieczeństwa, które powodują, że te bramy nie są w stanie uszkodzić czy to dziecka bawiącego się koło ogrodzenia, czy jakiegoś przechodnia, który będzie przechodził koło naszego obiektu. Ja się zastanawiam, jakie są kolejne kroki, czyli co na przykład determinuje wybór ogrodzenia już po spełnieniu pewnych warunków prawnych. Może skupmy się na takim inwestorze prywatnym, czyli ogrodzeniu domu jednorodzinnego. To jest przede wszystkim odpowiedź na to, jaką to funkcję ogrodzenie będzie spełniało. Można powiedzieć, że nie ma takiej jednej wzorcowej definicji, co to w ogóle jest ogrodzenie. Natomiast z założenia mówi się, że ogrodzenie jest to element otoczenia działki czy terenu, który gwarantuje ograniczenie dostępu do obiektu osobom trzecim bądź zwierzętom, tak? Czyli jest takim wyznaczeniem granicy. I to jest jedna z podstawowych funkcji, jakie spełnia ogrodzenie, czyli ta funkcja prywatności, zabezpieczenia terenu. Bardzo ważną funkcją ogrodzenia jest ta funkcja wizualna tego ogrodzenia, czyli nadanie naszemu obiektowi jakiegoś indywidualnego charakteru, podkreślenie bryły budynku, nawiązanie do architektury nowoczesnej czy tradycyjnej naszego domu, czy też zabezpieczenie takiej prywatności, czyli bardzo często klienci wybierają ogrodzenia pełne, gdzie chcą na tej niewielkiej swojej czasem działce mieć kawałek miejsca, w którym spędzają sobie swój wolny czas i mają jakby odpowiednią prywatność. To właśnie ogrodzenie gwarantuje odpowiedni poziom prywatności na ich inwestycji. To wziąwszy pod uwagę tych klientów, którzy chcą się odgrodzić, tych, którzy chcą gdzieś zachować spójność, na co ci wszyscy klienci mogą liczyć, jeśli chodzi o ofertę firmy Wiśniowski? W swojej ofercie regularnie posiadamy 8 kolekcji, ponad 80 różnych wzorów, od wzorów właśnie prostych, klasycznych, po wzory pełne, nieprzezierne i cały czas tą ofertę zmieniamy, cały czas jakby podążamy za trendami, jakie panują w architekturze. Ogrodzeniami zajmuję się już ponad 15 lat i gdy zacząłem pracować powiedzmy w branży ogrodzeniowej, ogrodzenia poziome, czyli taki układ poziomy elementów ogrodzeniowych był niedopuszczalny, był wręcz uważany za błąd w projektowaniu ogrodzenia. Wszyscy mówili, że nie można robić ogrodzenia w kształcie drabiny, takiego łatwego do sforsowania. Natomiast jak teraz spojrzymy na nowe inwestycje, nowe obiekty i to, co w Polsce powstaje, to te poziomy układ od kilku dobrych lat jest takim standardem, jeżeli chodzi o ogrodzenie. Ogrodzenia naturalnie są montowane na zewnątrz, więc panują tam różne warunki atmosferyczne. Z czego wykonane są ogrodzenia Wiśniowski i w jaki sposób są produkowane, aby właśnie były zabezpieczone na wszelkie sytuacje? Ogrodzenia, w przeciwieństwie do pozostałych naszych produktów, są na te warunki atmosferyczne narażone najbardziej. Materiałem, który gwarantuje trwałość i odpowiednią wytrzymałość, w ogrodzeniach jest stal.
Dlatego większość naszych ogrodzeń produkowana jest ze stali, natomiast wadą stali jest to, że jest trudno ją zabezpieczyć przed warunkami atmosferycznymi. My jako wieloletni, doświadczony producent stosujemy najlepsze technologie zabezpieczenia takiego ogrodzenia przed korozją, cynkowanie ogniowe, czyli metoda zanurzeniowa. Całe ogrodzenie w całości po procesie produkcyjnym jest zanurzane w ciekłym cynku. Następnie po takim procesie ogrodzenie jest malowane metodą proszkową, czyli też najlepszą metodą malowania, i to podwójne zabezpieczenie, czyli tak zwany system duplex, gwarantuje, że to ogrodzenie będzie trwałe i w tych bardzo ciężkich warunkach sobie poradzi. Też takim, powiedzmy, elementem, który klientowi daje pewność, że to ogrodzenie będzie trwałe, są nasze warunki gwarancji. Tutaj bez żadnych gwiazdek, bez żadnych kluczków gwarantujemy klientom 10-letnią odporność antykorozyjną takich ogrodzeń. Systemy ogrodzeniowe to po pierwsze panele, ale też klienci bardzo interesują się, jakie rodzaje bram firma Wiśniowski ma w swojej ofercie. Co tutaj mógłbyś powiedzieć na ten temat? Bardzo często klienci nas pytają, jaką bramę wybrać, która brama będzie dla mnie najlepsza. To wszystko oczywiście zależy od układu, jaki mamy na działce, tak zwanych warunków zabudowy. Można powiedzieć, że dwoma podstawowymi modelami bram są to bramy przesuwne, które przesuwają się wzdłuż linii ogrodzenia i w taki sposób otwierają to główne wejście do naszego obiektu, z którego najczęściej korzystamy za pomocą samochodu bądź innych pojazdów. Bądź drugi rodzaj bramy, brama dwuskrzydłowa, czyli brama, która składa się z dwóch skrzydeł i w podobny sposób jak drzwi wejściowe otwiera się po prostu najczęściej w kierunku posesji. Natomiast taką odpowiedzią na bardzo trudne warunki zabudowy jest nasz produkt, który stosunkowo od niedawna mamy w swojej ofercie. Jest to brama składana, która jest bardzo dobrym rozwiązaniem w takich miejscach, gdzie mamy wąskie działki, czyli nie możemy skorzystać z bramy tradycyjnej dwuskrzydłowej i nie mamy miejsca na przesuwanie się wzdłuż linii ogrodzenia na bramę przesuwną. Wtedy takim złotym środkiem jest brama dwuskrzydłowa łamana. To jest odpowiedni moment, żeby przywołać pytanie jednego z internautów. Dlaczego bramy dwuskrzydłowe zawsze się otwierają w taki sposób, że jedna jest szybsza? Dobre pytanie. Natomiast to nie jest tak, że jedno skrzydło otwiera się inaczej w stosunku do drugiego, tylko w konstrukcji bramy automatycznej dwuskrzydłowej mamy sterownik i dwa siłowniki. Jeden siłownik zarządza jednym skrzydłem, drugi drugim skrzydłem i po prostu to jedno skrzydło zaczyna się wcześniej otwierać. Z racji tego, żeby nie dochodziło do kolizji pomiędzy jednym a drugim skrzydłem, jedno skrzydło zaczyna się wcześniej otwierać i w tym momencie następuje uruchomienie się drugiego skrzydła. A czy taką bramę można zamówić z montażem? Podstawowa dewiza w zakresie ogrodzeń to jest to, żeby zapewnić klientom kompleksową obsługę, czyli już na etapie doradztwa, pomocy w tych aspektach, o których mówiliśmy na początku, jak również w aspektach doboru odpowiedniej funkcji ogrodzenia, odpowiedniego modelu, poprzez całą inwestycję, łącznie na przykład z demontażem starego ogrodzenia, zabraniem jego z miejsca inwestycji. To wszystko realizują nasi najlepsi partnerzy handlowi na terenie całego kraju. Taką kompleksową usługę dostarczają naszym klientom. Po ostatniej premierze i wprowadzeniu do oferty bramy łamanej pojawiło się sporo pytań odnośnie właśnie tego wyrobu. Jedno z nich to jaka jest maksymalna szerokość bramy łamanej? Tutaj nie chcieliśmy robić żadnego wyróżnika w stosunku do tych dwóch pozostałych modeli bram, jakie mamy w ofercie, czyli zarówno bram przesuwnych, jak i bram dwuskrzydłowych. Te wszystkie 3 rodzaje bram w naszej ofercie są dostępne do światła wjazdu 6 metrów i nie ma tutaj rozgraniczenia wymiarowego. Jak dużo bram wyjeżdża z naszej fabryki w wersji zautomatyzowanej i dlaczego klienci się na to decydują? W tym momencie jest to ponad 80% bram, które wyjeżdżają w wersji zautomatyzowanej. Często na inwestycji pojawiają się 2 bramy. Jedna jest taką bramą główną, a na przykład druga brama jest bramą techniczną z boku działki, wykorzystywaną w innych celach i gdybyśmy jakby oddzielili te wszystkie elementy od siebie, to praktycznie 99%
obiektów podstawową bramę ma w wersji zautomatyzowanej, czyli bramę z napędem. Czyli prawie wszystkie. Dokładnie tak. No i też klienci w kontekście bram uruchamianych napędem pytają o to, co się wydarzy, gdy zabraknie prądu. Każdy typ bramy, jaki posiadamy i każdy automat, czy napęd, który uruchamia, otwiera nam i zamyka tą bramę, ma taką funkcję, która powoduje, że można ten napęd rozblokować, bez problemu bramę otworzyć w sposób manualny, można później tą bramę zamknąć i z powrotem zaryglować bez potrzeby posiadania awaryjnego zasilania w obiekcie i mamy dalej obiekt zabezpieczony, a jesteśmy w stanie opuścić swój dom, czyli wyjechać na przykład rano do pracy. Pan Kamil pyta, jakie używacie automaty do bram przesuwnych? Takim głównym napędem, jaki doceniają nasi klienci w bramach przesuwnych, jest nasze autorskie rozwiązanie napędu zainstalowanego wewnątrz słupa. Jest to bardzo estetyczne rozwiązanie i też funkcjonalne, ponieważ taka brama z takim napędem przyjeżdża na inwestycję już w całości zmontowana. Jeden z klientów w internecie zastanawia się, czy bramy przemysłowe mają swoje zastosowanie w inwestycjach prywatnych. Co o tym myślisz? Zdarzają się takie sytuacje. Przede wszystkim elementem, który wpływa, że klient decyduje się na bramę przemysłową w obiekcie prywatnym, są jej gabaryty, maksymalne dopuszczalne gabaryty. Bo jeżeli mówiliśmy o bramach posesyjnych, mówiliśmy o tym, że wszystkie typy bram są dostępne do 6 metrów, no to bramy przemysłowe bezproblemowo wykonywane są do 12 metrów, a nawet większe. I często zdarza się tak, że mamy obiekt prywatny, w którym na przykład prowadzimy też jakąś działalność przy tym obiekcie i potrzebujemy od czasu do czasu na przykład troszkę większego światła wjazdu do naszego obiektu i wtedy mają zastosowanie również te produkty przemysłowe, aczkolwiek takich sytuacji jest stosunkowo niedużo. Chociaż tutaj też wyciągamy taką rękę do naszych klientów, bo wszyscy myślą, że rozwiązania przemysłowe to być może tam nie ma jakby wyboru co do wzornictwa, co do takich elementów, natomiast my staramy się również w naszych produktach, czyli na przykład bramach przesuwnych przemysłowych, dostarczać klientom również takich najchętniej wybieranych rozwiązań wizualnych, z jakich korzystają w ogrodzeniach posesyjnych. Kolejny cytat. Mam bramę z furtką, mają z 50 lat. Furtka zamyka się o bramę podpieraną ręcznie, wspornik. Dacie radę to zastąpić? Każda brama, jaką posiadamy, ma w sobie taką funkcję furtki. To znaczy, jeżeli klient nie ma miejsca na oddzielną furtkę w swoim ogrodzeniu, może zastosować bramę z funkcją furtki i korzystać z bramy właśnie również jako elementu do kontroli ruchu pieszego. Aczkolwiek najlepszym rozwiązaniem w takiej sytuacji jest skorzystanie z usług naszych partnerów handlowych, którzy są w stanie jakby dobrać odpowiednie rozwiązanie dla klienta do warunków, jakie panują u niego na jego inwestycji. No właśnie, te warunki mogą być różne. Na przykład działka na wzniesieniu. Co tutaj możemy zaproponować? Jeżeli chodzi o taki typowy spadek, to tutaj są dwie metody. Można zastosować przekoszone albo skośne segmenty i takie segmenty również produkujemy, bądź można zniwelować teren za pomocą kaskady. A do czego w ogóle dobrać ogrodzenie? Przeważnie ogrodzenia dobiera się do stolarki otworowej, do kolorystyki dachu, do bryły budynku. Jeżeli mamy budynek nowoczesny, to również do takiego budynku dobieramy ogrodzenie w stylu nowoczesnym. Jeżeli mamy dużo elementów pionowych w ogrodzeniu, w budynku, no to ogrodzenie też warto, żeby miało elementy pionowe. To, co jest bardzo fajnego i co daje klientom dużą swobodę, jeżeli korzystają z produktów firmy Wiśniowski, to to, że my oprócz ogrodzeń produkujemy również elementy do zamknięcia budynku, czyli bramy garażowe i drzwi, jak również stolarkę okienną. I tak naprawdę my już myślimy za klienta o odpowiednim doborze kolorystyki tych wszystkich elementów. Gwarantujemy naszym klientom, że ogrodzenie w danym kolorze będzie identyczne jak drzwi w kolorze wybranym przez klienta. Wspomniałeś o ponad 80 wzorach w 8 kolekcjach, o kolorach. W jaki sposób jeszcze można spersonalizować ogrodzenia Wiśniowski? Często klienci decydują się na wbudowanie w
na przykład bramę i furtkę swoich inicjałów, bądź na przykład loga firmy czy działalności, jaką się zajmują, i takie elementy są dostępne w naszej ofercie. Jesteśmy w stanie w różnych wzorach w sposób estetyczny wkomponować klientowi takie personalizowane elementy. Również bardzo popularny element ogrodzenia multibox. To jest tak zwany multimedialny słupek, w którym może kurier zostawić nam paczkę, możemy zainstalować wideodomofon i różnego innego rodzaju akcesoria do sterowania elementami kontroli dostępu. I również na tym elemencie jesteśmy w stanie klientowi na przykład przygotować odpowiednie nazwę ulicy, numer domu, bądź różne inne personalizowane elementy. Też ogrodzenie kilkukolorowe, dwukolorowe, i to jakby u nas jest jak najbardziej dostępne. Czasem klienci wybierają innego koloru słupy, a wszystkie elementy są w innym kolorze, bądź jakiś element w ogrodzeniu jest w innym kolorze i mamy takie wzory, w których klient może sobie na przykład kilka elementów poziomych zrobić, dopasowane na przykład do drzwi wejściowych w drewnopodobnym kolorze. Ja mam takie jedno swoje prywatne pytanie. Ostatnio słuchałem podcastu, który traktował o tym, że na Słowacji pojawia się problem w postaci niedźwiedzi, które gdzieś tam między innymi mają wpływ na uprawy. Czy gdzieś występuje pewien trend, na przykład regionalny, który wpływa na wzrost sprzedaży ogrodzeń? Myślę, że tak. I takim przede wszystkim funkcją, o której mówiliśmy, jakie spełnia ogrodzenie, czyli to poczucie bezpieczeństwa i funkcja kontroli dostępu osób trzecich niepowołanych do naszego obiektu, to jest jeden z podstawowych elementów, który potrafi spowodować, że w danych regionach ogrodzenia zaczynają się sprzedawać lepiej, albo zmienia się trochę ich specyfika, sprzedają się wyższe ogrodzenia, czyli takie, które troszkę jeszcze lepiej zabezpieczają naszą posesję, i dużo takich sytuacji wydarzyło się w ostatnich latach w rejonie Europy Zachodniej. W tych rejonach odczuwalny jest wzrost takiego poczucia zagrożenia przez ludzi w swoich prywatnych domach i dlatego między innymi wysokości ogrodzeń się zwiększają i ludzie na przykład z tego tytułu po prostu tylko dokonują wymiany ogrodzenia. Nie dlatego, że mają ogrodzenie, które jest stare i nadaje się do wymiany, ale po prostu troszkę chcieliby inną funkcję od tego ogrodzenia. A patrząc z takiej perspektywy branżowej, jak Polska wypada na tle Europy? No my jesteśmy liderem w zakresie ogrodzeń. Mało kto o tym wie, ale największe koncerny, które dostarczają ogrodzenia do Europy, produkują w Polsce. Jednym z tych liderów w tej Europie jest właśnie też firma Wiśniowski, jako główny dostawca ogrodzeń do całej Europy. To nasze zamiłowanie do grodzenia i wyznaczania swojej prywatności, swojego terenu możemy nawet zaobserwować podczas urlopu nad polskim morzem, gdzie na plaży nasi rodacy bardzo chętnie zaznaczają, gdzie dzisiaj odpoczywają i gdzie jest ich teren. Czyli to morze parawanów. Dokładnie tak. Grzegorz, no to w takim razie ulubione pytanie wszystkich moich rozmówców. Ile kosztuje ogrodzenie? No to zależy, czy jakby dokonujemy remontu ogrodzenia, czy to będzie nowo budowane ogrodzenie, czy to będzie ogrodzenie składające się tylko z elementów na przykład stalowych, czy tam będą elementy murowane, elementy z klinkieru, czy jakieś bloczki ozdobne. Ciężko jest jakby odpowiedzieć tak jednoznacznie albo podać jakieś widełki. Oczywiście też bardzo zależy, jak duże to ogrodzenie będzie, czyli ile tych metrów bieżących jest do ogrodzenia, ile elementów kontroli dostępu będzie w całym ogrodzeniu, bo te elementy kontroli dostępu są zazwyczaj tymi elementami droższymi niż proste segmenty czy przęsła ogrodzeniowe. Dlatego jest bardzo ciężko jakby odpowiedzieć i podać jedną kwotę. Zachęcam tutaj do skorzystania na przykład z naszego sklepu internetowego. Tam można zobaczyć różne modele naszych ogrodzeń i od razu zobaczyć ceny tych produktów. Dziękuję, Grzegorz, że byłeś dzisiaj z nami. Dziękuję, Kuba, dziękuję Państwu. I tym sposobem, analizując Wasze komentarze i pytania, te, które najchętniej zadajecie na TikToku, opowiedzieliśmy o naszych kolejnych produktach, jakim są ogrodzenia. A w następnym odcinku będziemy rozmawiać o drzwiach i nie może Was tam zabraknąć. Do widzenia.